Gifan ydw i ac dwi wedi bod yn briod am grau Carol ers 12 mlynedd bellach. Dyn ni'n ffrindiau gyda chwpl sydd wedi bod yn meithio ers blynyddoedd ac am ein bod ni'n rhedeg ein busnes ein hunan o gartref ac yn gyffredinol o gwmpas y tir am fwyaf o'r amser, penderfynon ni fod e'n rhywbeth y dylen ni ymchwilio iddo fe hefyd. Cysylltu ni â thîm meithio'r awdurdod lleol yng Nghaerdydd, esboniwyd yr holl broses i ni. O'n nhw'n glir iawn am sut beth yw meithio mewn gwirionedd, ond yn gefnogol iawn ar yr un pryd. Mae hyfforddiant nhw wedi'n helpu'n fawr. Oedden nhw'n gwneud i ni gredu bod y gallu gennym ni i feithi. Gofynnwyd i ni ofalu am Jamie am y tro cyntaf ar sail tymor byr, ac oedd e'n 9 ar y pryd. Fyddai byth yn anghofio'r diwrnod y gyrhaeddodd fi'n cartre. Oedd ei wall i gyd dros y lle, oedd yn swyl, yn dawel, chydig yn fewnblyg, ac yn amlwg yn ofnus. Os ydyn ni'n onest, fel yna oedden ni hefyd. Oedd ei weld y fel yna mor agored i niwed, yn gwneud i mi deimlo'n bryderus. Doeddwn ni ddim wir yn gwybod beth i wneud. Felly, penderfynais i wneud yr hyn byddwn bob amser yn ei wneud yn y sefyllfaoedd hyn. Goginio. Fe wnaethon ni pizzas, ac fe dorrodd hynny'r garw. Nath Jamie ei pizza ei hun gyda'r cynhwysion arno mae'n hoffi, a bwyta'r cyfan. Fyddai byth yn anghofio'r diwrnod y gofynnodd allai aros yma. Daeth i'r amlwg drwy siarad â'r tîm gofal maith yng Nghaerdydd, mae dyma oedd yr opsiwn gorau i Jamie, ac mae wedi bod gyda ni ers hynny. Yna, fe groesawon ni Seren sy'n 8 oed i'n teulu. Roedd Seren wedi profi bywyd cartref treisgar a byddai'n aml yn colli ei thymer. Bu am yn gweithio gyda thîm meithio'r awdurdod lleol i'n galluogi i'w chefnogi yn y ffordd gywir. Cawson ni gynnig cefnogaeth anhygoel gan y tîm seicoleg a chymaint o hyfforddiant. Rydym wedi dysgu cymaint am drawma emosiynol. Pan aeth Seren i'r ysgol am y tro cyntaf, oedd yn wers enfawr i bawb oedd yn ymwneud â hi gyda nifer o ddyddiau anodd. Pan aethon ni'r noson rhieni ddim mor bell yn ôl, dywedodd ei athrawon wrthyn ni bod hi wedi gwneud cynnydd anhygoel, a sut mae hi'n ei hudo nhw gyda'i phersonoliaeth. Mae'n unigryw ac yn deall ei meddwl ei hun, ond hefyd yn gariadus ac gofalgar. Mae ein hamser gyda Jamie a Seren yn crynhoi pam ein bod ni'n meithio mewn gwirionedd. Ydyn ni eisiau darparu profiadau i'r plant sydd wedi cael profiadau cynnar anodd a dangos iddyn nhw sut deimlad yw cynhesroedd, anogaeth, amynedd a chariad. Rydyn ni eisiau iddyn nhw deimlo'n rhan o'r teulu. Mae yna ddyddiau anodd, wrth gwrs, ond wedyn ydyn ni'n cael cymaint o hwyl ac yn teimlo cymaint o falchder. Mae'r teimlad hwnnw mor werthfawr. Ydych chi eisiau boteli a'i gadw am byth.